khe ala. Hing khe chung tini ro Duma Sora wo ma phaimo khe Council of Tripura Asa Hoda hing ye 19 dopha jati no tui ye keha chini program, conference. Hing khe aro chung 19 dopha no tong ou, hing khe 19 dopha bsing yo chung no aro Council of Tripura Asa Hoda wo aro chung member sodosyo bo tong ou. Khe chung ro wo 2021 ching yo chung Council of Tripura Asa Hoda hing khamo ni bsing yo chung poila bo Hoku Toisa je higher secondary school wo no bo chung poila chini malaimo panda. Buktui mthoh ni ye nang le phai mi? Chung chini ksung wasung je ongsa phaimo chini siri siti ching ongsa phaimo chini Kaskau Rai Porishod ni hing ye chung phai ou. Acha, khe nini snimung khe? Aini khe bale, mmung khe bo Deboram Reang, panji khe bo Chongpreng, bsamung khe bo chrai bungkhrouh phemang dalam phai ya phi ou, bsungmung khe bo Khapuichi, para khe bo Bibaram para, Omorpur sub division. Hing khe nini pod le? Aini khe sathai jona upadi yo ta bortoman no Rai. Rai. Hing khe, te the kau sungmungma khe, chini bo raja ni mma, chung khna wo je zaga, aro wo mainouhma mai khlongma hing ye ri yag ou zaga, bosi bo ye nang khe phai di mo, abo le buktui bosi yo nang khe de khe ha mai khlong de khlong ha, abo no tui sitsa. Hing khe khub khakchangmo kau, hing khe chini je jara siya rao pho ta ha si thou, desbasi je chini sara Tripura tongnai chini Bru jati yo, Assam, Mizoram, joto no siha abo siya pho kau kroi. Poila, chung 2018 ni poila January, February khe chung thanng ye, ta chini Maharaja ses paithaoh je Bir Bikrom ni bahaing yo, Bir Bikrom ni je bihih, Bibu Kumari Devi, Rajmata. Akhe chung jokhon 2018 thanng ye January, February thanng malai khe, chung malai ye, bung bai kauma lama salai ye, 184 jon raja thoipai pai ye, je bo, raja thoipai pai ye, je 70, 75 bosor raj poribar bai krungmai ya khe ye nang Isor de being tuibi ha, mtai de being tuibi ha, chung ba ang bai malai ma, mo ba nang khusi ha khe se chung no, arphuh wo chung no bini yak bai khe ye tukhaoh ye chung no mai chári khe dui mkhai khaoh ye, apple mo, thaichu mo yak bai tukhaoh chári bsa, mma bsa malai ni hing ye. Sung sung raja chánang thanngmo Reang se. Abo dei khe sa ye porichoi onglai ye chung no salha malai ye bung bo kaukma lakma salai ye chung no jukti ri ha. Chini ksung wasung raja mai khlumnang thanng ou, aini mkra ses paithaoh Maharaja Bir Bikrom, bung pho ro zaga wo mai khlumkhaoh thanngmo se, abo baoh ye nang somaj ni tuiphang hisabe wo nang no choung ri ha. Abo baoh ye brao, abo jokhon ni chung 2018 wo March mas 24-25 tarik khe chung jokhon sara Tripura ni ringlai ye chung no gothon khe a sathai jona upadi chini pa wo no klái ja ha, bortoman je daito ri ja. Abo ongpai khe chung bung bai malai pai pore wo khe chung no kma nai, mai ma khlum nai, sung sung je Reang wo le mai khlum thanng ou, Kaskau mai khlum mi hing ye. Bini ni desh bai, bung bai ono bo no yagmo bai chung arphuh wo poila 2018 khe chung Korbouh Panji Higher Secondary School wo chung poila mai ma khlumlai ou. Jokhon 2018 khe bung no nimontron khe ja be, nimontron khe ye bung no tuibi ja ha, tuibi no. Aro kaham khe chung 2018 wo puja khelai pai ye kaham khe kchang khe no chung pailai ha. Khusi basi khe no chini mungha bahlai tulai kroi khe ye. Abo pai khe chung puja pai ye bung bai nang bai kau tong ou, achouhlaigra nai khe, aro meeting no achouh ye siddhanto ri khe ha. Nang bo mai khlum bai pai khe nang ek sapta por khe, aini thing yo Rajbari yo phai di, nang bai kau salaima tong ou. Hing khe chung ek sapta por khe chung bini onubodon bai chung thannglai ja, malai ha, malai khe chung uchih bung bai kauma lama salai pai ye, chálai nunglai khe. 2019 wo le Agartala wo mai ma khlum nai. Abo khe corona ong tong nang mi. Khe abo ni pore chung no aro nang rang kho poisa pho nang ya, joto kisu rang nangmo ang se ri nai, nang sudu samung khe di, nang nije puja pali khe ma khe di. Hing khe arphuh dei khe no chung no aro Malunchoni bas wo chung no zaga pho bo ri ya ja ha. Hing khe zaga khe ba le chung hinglai ja mi, brekhe hingmo le aro Malunchoni bas wo zaga, birat zaga tong ba. Chung khe jang Rajbari ni buskang haspai yo mi, hi. Jati se kto, raja le kto ya, abo nang no sal thanng pho ri mai ya, dokhin pho ri mai ya, ukto pho sal ka se ma ri nai hing ye chung no Rajbari, ma dabo, Malonchori Nibas ni saka wo sal ka bai se chung no ri ou nouh pho, zaga pho. Zaga rao le bsa ka? Zaga chung no ri yagmo prai suaka ni sing nai. Eka ni 10 gonda, 5 gonda rao nai. Gabro zaga wo no chung kairi nouh ni tanglai khaoh ye, 2019 khe mai khlumlai ye. Kama khe ye chung aro kairi tang khaoh ye khrah khe no. Abo ni pore bo no chung tangphi ha. Tangpai ye chung abo ni por khe tmang thanngmo le taoh chung, abo kau kma rao pho ang sa samchukmo. Taoh bo chini je 27 jona upadi tong ye chini bandari dawa khe ong thanngnai rao taoh bo je thanngnai yo. Khasmai para je mai khlummo. Abo pho no sa bkha wo jati wo kthai ya, jati wo gothe ya khe ong baoh ye. Dol ha khe tong pho no songsudon no tui ni thanng ma. Abo rong tongmo ni bsing yo pho brao se kthai ya khe, brao chung bai mile ya khe, brao khruh thang kaoh ye thanngmo. Chung bar bar meeting bo ta kho, bar bar somalochona to somalochona, ma bung ya baspo tong, kroi ya baspo tong. Abo 2019 wo mai khlum phai ya de nang bo dol ni khe kaohlaimo? Acha, so kaohlaimo khe bijo se. Kaohlaimo ni karon le tma, tma no tui ye kaohlai phi mi? Aboro ni kaohlaimo ni bisoi tui khe tma mi. Abo no pah kau samo bo gothe ya sorkar wo chung sorkar wo rang sainglai ja, abo rang saingmo ni tui ye no. Kau banglai ou, kau banglaimo tho khe tma no abo poila kau tuisanai no, taoh bo dawa hing nai aro chini 27 jona upadi wo tong ou, aphuh wo bung, taoh wo tma podo tong le si ya. Hing khe aro rangkhou poicha sompurno clear khe no je chung no 2 lakh ri yagmo ni bsing yo. Kaham khe ye, ta jemon dhoro na chini Rontampha ni mchamaroi, bsayouh, joto no rang ri khaoh ye, nung 50,000 ni. Khe abo rang ni bepar tui ye, khoros boros je kaham khe no onglai ha. Onglaimo ni bsing brao khe, abo no khathoi ya. Khau no khe khauchi soi ou, khauchi no khe khaukol soi ou. Khe sompurno hisab, A theke Z porjonto khe hisab khe khaoh ye sompurno joto no khuchi bachi khe 27 jona upadi chudri paidi joto no keha bo sondeho kroi. Brao khe aboro tma mkha ba beba tma uaingsouh ba sondeho ong ye. Abo ni theke je khokchui lai ye, kau banglai ye. Abo ni baoh ye phai di, bo jodi yakoung tong se kasluh yo, mkhu tong se dere saphleh ou. Abo khe salai ye, phai di songsudon thanng na sbo kroi ya ba tong. Kromo jodi tong ha hing khe chung songsudon manglai nai. Aro no sika bo le songsudon lai nai. Abo pho phai ya brao se. Abo dei khe ba chung jokhon 2020 yo khe, aro ni phai ye chung Delhi rao wo. Delhi rao wo khluh khe brao tausama ba khe thanng ye, je chini 27 jona upadi ni onumodon sara wo tausama ba khe ye thanng ye aro mai khlum ye. Ama to tausara thai tong ye baoh ye chung dol ni nirdesh sara wo brekhe ar khe samung tang phmai hing ye chung dol wo siddhanto la ha, brao dol wo tongma juggo ya, dol ni nirdesh sara wo je samung tang mane dol ni tongma juggo ya. Abo dei khe onglai ye chung, aro je chung mela wo no pai khe chung puja pali khe pai saroi yo je, program chole thanng khe chini brom nang je taoh wo Kaskau bortoman Kripajoi Reang bung no sa ou. Bodei ma jodi se dol ni baoh ye alka samung tang thanng khe gothi ya bo chung dol tongma juggo ya hing ye bung arphuh pura saklaimo. Abo bai no chung brao no pura puri chung no dol wo tong si ya hing ye chung brao no bad khe mai ha, brao khrouhtham no. Acha, tai phuh wo, poila wo rai Kaskau Tripura wo achaisa phaimo le 2018 ne. Bsa wo? 2009 yo. Acha, 2009 yo keha ba nang rule resolution ba, abo dei ni khe mane khathoihlaimo ba, kau soilaimo, abo dei ni ma kauthai rao le tong no tong nang thai ni. Poila tuisalai phuh wo. Khe poila wo jokhon 2009 yo, songlai ha Romasura yo. Songlai pai ye sara Tripura no tong ou, nini Dokhin, Uttor, Gumoti, jang Pochim, joto no thunglai ye. Abo kuno dol nini, songrongma, nini BSCO, nini tma tma hing pho kroi. Joto no je Bru jati yo hing thunglai khaoh songlai no. Ta khe daoh Binoi pha no. Hing khe rai khe, Kaskau khe ba le Tari Choron bo achoi no klái ou. Hing khe arphuh wo tma mi hingmo le arphuh wo 27 jona upadi chounglai mai ya ska arphuh wo. Brekhe hingmo le chung sisouh ya ong kha, kma ong kha khe ye aro pas so jona khe song ye aboro sima boddo. Hing khe abo songlai pai pai ye, jati ni baoh ye samung tangthai, tangnai no. Abo ni baoh ye tma ongthai mo le 2009 yo songlaipai khe 5 bosor purno khe chung poriborton tre kta ba mungha mungha ong ya hing khe chung joto ha ni brouh, jati ni brouh boilaipai khe bung bung no tong thou. Abo dei khe onglai thanng ye 2013 wo khe chung durbhagyojonok maimo le kormo wo sajaya no. Hing khe chini punorai tre wa songlai ma hing khe kintu tma ongmo le durbhagyo je no songsar wo je somaj ni je daito la tong ni khe abo kthar nang. Abo baoh ye kthar ya ong thanng baoh ye songlai mai ya, tre kta no songlai nai hing ye onglai thanng thing yo. Aro wo boilai ya khe, khe kau milai ya khe, kthalai ya khe, mai muchálai mai ya khe, chánai chá wo, chámai ya chámai ya khe, baira pai sar kha. Hing khe 5 bosor si tong ha. 5 bosor wo tanglai mai ya khe abo jar jar ong tha. Abo pai thanng khe tma haimo le 2013 porjonto, mane 13, 13 ni 18. Hing khe chung abo khe ta uchih phai di, chung le bo je 70 72 bosor pai tongmo je bo thanngnai no yo siddhanto lai taoh bo chung ar khe onglai thanng hing khe chung bono bera le chasi ya hing ye je houhgra zagra no taoh je bortoman chini Mohindro Mahata tong kho, ata Dev Prasad song tong kho. Hing khe thanngnai bo Kumoi song rao thaipai thanng ha. Nilmoni song rao, brao poila nchi brao no, poila bo samung no tang sa ye brao no lam phruh khuinang ou. Hing khe taoh ma a Surendra Reang mama bung tai thanng ja ha. Hing khe taoh ma a ata ma le tong kho. Abo dei khe ong ye jukti le phai di, ta phuku rao no. Chrai chrai no, kau tuisa bai no budi chálai bo samung no tre wa khosai le chunglai nai ya hing ye. 2018 wo Purbo Dulukma Community Hall wo 24-25 tarik March abo khe uchih gothong lai phi ja. Hing khe, taoh wo chung je Simon mote dei, songha nching, emni le nang Simon jora le sungsih so rai tong klái taoh jora wo. Khe taoh bortoman wo je tai sa thanngmo kau, khe je chini abo khrouhtham kaoh thanngnai rao brao uchih, brao uchih Kaskau Rai Porishod hing ye songsa ye chini registration tong ou, trans registration hing ye. Abo registration tmaimo le chung chini ksung wo, ksung wo chung registration pho nang ya, mungha pho nang ya. Ekmatro abo nangmo khe taoh wo, gonotontro ong baoh ye sorkar wo rangkho poicha jodi se dabi do se nang ja khe abo nang mi hing se ma khe mi se. Abo chung khelai phuh wo tma mi chini 27 jona upadi wo abo khelai ou chini, taoh advisory committee ni ching president se song toimo Ponchoram Reang Aslam pha tong ou. Hing khe aro 27 jona upadi yo no tre pho no tong ou. Rongmoni song no pojonto tong ou, abo khe songlai ye phelai thanng ha hing khe chung punorai je, 18 ni chung 5 bosor purno ong khe, 2023 wo khe uchih chung purno gothon khelai ye. Chini uchih uttor dokhin Assam pojonto tong ou chini abo 27 jona upadi yo. Hing khe abo khe tma mo le brao kaoh thanng khe chini post alada alada, change ong ha. Hing khe chung je houhgra Kaskau Rai hing khe chung joto ha ni takhu jati bongso joto no nong nong no ma tongphi sinai bo daito wo hing ye uchih chung 2023 wo khe daito mai. Mane abo khe upadi bai khe chounglaimo, ma sing kha mo? 27 jona. 27 jona upadi. Abo bai khe choungmo. Choungmo. Hing khe choungmo pore wo chung Rajmata ni thanng khe chung certificate hisabe wo chung no ri yag ou kangnoi. Hing khe Maharaj bai khe chung no kamso hing ye je dosomi din no thanng ye chung no Kaskau, Rai, Houhnoi Chudri khe chung no khrouhtham kamso bo chung no ri yagmo tong ou yakpai. Hing khe chung no abo certificate yagmo tong ou Kaskau, Rai hing ye, hing khe chini 27 jona upadi wo. Kangha 27 jona upadi hing ye keha list. Hing khe chung no je 27 jona upadi ni je rai chánang thanngmo ni je Maharaja je nirdesh je khuinangmo tma tma tangmai aro hing ye soi ya khaohmo pura. Abo dei khe chung no kangnoi certificate chung no kangtham khe proof yagmo tong ou Raj Poribar wo chung. Hing khe tre thaiha kau paithaohmo, Rai, Kaskau registration le, spon thing tong ba, buktui dol thing tong chung, mane ha ni brouh confuse ong tongmo ni baoh ye registration le spon thing tong, abo no sisa. Abo registration jokhon chung 27 jona upadi je taoh kaoh thanngnai rao, Sonjit khe Dawa wo tong ou, ang khe Sibora khe bo khe Bhandari wo tong ou. Hing khe de thanngnai Pulindro khe bo khe aini yaksi Chapia hing no pod wo tong ou. Tong ye sudu abo je rangkho poisa ni gormil wo je abo sa kauma lai mai sa kang thanng ou. Hing khe registration khemo chung 27 jona upadi tongmo do chung ek loge khemo se abo registration. Hing khe jokhon dol phehlai hing khe chung tongsi thou bo. Phehlai bahlai ong thanng ba bo jang bai jang bai ongkhlai thanng ba chung tongsi thou dorkar hing khe kta khe bo chung khe la nai. Hing ye abo no brao khe thanng ye alada khe abo no, abo ni registration number no abo 40 46 taoh pho. Abo no se brao kma thanng ye rang ri ye alka khe ye abo je skang tongnai rao no tang ye brao no tong mung kta khe jukto khe ye aro khe la se abo. Taoh khe registration khe brang tre song nang thing de na nang thing de? Brang thing se abo. Nang thing khe kroi? Kroi. Kintu chung kma abo registration no keha no chung seihlai si ya, registration kroi chung no ksung wa sung raja ni sason pho je taoh chung no khe ya ye chung khe ya ong thanng se abo. Akhe ba taoh bo raja thoipai yakgu, akhe ongphi ra ha. Raja thoi ya kho phuh wo ba Gobindo Manik Kosa ongching yo Kaskau raja ongphaimo ba. Are akhe ba abo, Osomonjoi Rai chá phuh wo ba registration mai khe de nang chálai na brekhe abo ba registration nang khe de Kaskau Rai de ongphai. Registration chung nang ya, ksung wa sung sudu raja sason khe bo chung no raja bai odhikari o chung kma kma nini. Arphuh wo je Maharaj bai je chung no odhikari ain ri khui namo, rai khe sat jona khun khe pho se bung no arrest khe mai ya, ar khe porjonto Maharaj bai power ri yagmo. Hing khe abo thoipai pai ye chung Maharaj thoipai phai khe chini raja bu thoi ha, chini somaj bu bai ha, kroi ha. Akhe tre moha boro wo registration hing je salai tongmo. Hing khe taoh wo tre tre being dopha ni brouh rao. Brang pho no bangma bodei khe somaj poting tongmo. Brang pho de registration ta aiskal wo khem de na skang phuh pho tong de abo dei khe khe brang le taoh wo registration bai khe brang le somaj poting ongpai tong de. Abo le bsa jora si. Chini 19 dopha je jati wo dopha wo keha pho registration bai tang ya. Keha jati wo chung registration tong ou, chung se odhikar hing ye. Kuno jati tre 18ta tribe no nuh ou de. Kuno registration kau samo de nuh brao no thaiha bo de. Jamatia Hoda bo chung registration tong ou, Khotriyo somaj bo chung registration tong ou, Koloi somaj bo chung registration tong ou, keha somaj poti rao bo kau sa ya. Nang pho nang ya chung. Akhe tre, tini yo bo nang Dungmasora hokhu tuisa wo phaimo. Kaskau mai khlumo to thoihnoi ongphigra ha. Khe borok le tini khe songrungma pho no Kaskau rai hing tongphi ong khe, tini yo buktui mthoh ni, tre mthoh rao ni abo Kaskau rai hingmo rao le phai phaiphi. Abo khe chini Reang wo kintu onek skang chibo chini dondo tong ou. Dondo no tma hingmo le ta chung siri siti je ongsa phaimo, abo niti niyom no bchi lamai ya. Ta jemon chung songrongma song no chung kabau jamo le tma hingmo le bung pho Reang se, ang chung pho Reang se. Keha jati yo chung kau banglai ya khe ye. Songrongma je ta mtai no tui ye. Songrongma no tui ye nrao ni puja pali khe ye tong di. Aro wo registration khe ye, chudri chá ye bichar khe ye kaskau sohmo ni abo kuno rule wo pho kroi, itihas wo pho kroi. Brao ni registration no bylaw wo tma tma soi yagmo tong. Aboro chung jati ma khe thai, abo soi yagmo tong ou, abo soi yagmo ni omo cha abo samung khe di, chudri song ye, kaskau song ye, aro bichar khe ye, jati keha wo, para khong wo taula, bsih mangnoi tongmai ya, taula mangnoi tongmai ya, mangmi khailai nai. Todur abo dei song tong si ang khe ba, sung asung je song temo chudri tongphi sa, aro songrongma te wa tre ma chudri songphi ong khe ba. Hing khe bo jati yo keha dondo ya de. Jati yo kthamo de tong bo, jati yo mchangmo de tong. Being jati bai ya 19 dopha bai nrao ni bo. Songsodhon chung oino jati rao chung khe mi ya, nrao je jati yo kthumlai ye, houhgra chrai, bibhinno songothon tong sijai ta abo kthumlai ye, NGO rao kthum se nrao bo no somadhan khe di. Yang bo porjonto chung abo pho rei phai ya. Hing khe jati yo le chung dui tinta dondo ong tong, dol. Khe ta kha. Dol tham. Dol tham sing yo ching kintu ra, ta 19 dopha tribe wo jodi se chung tongmo khe chung no tong ou, aro Council Tripurasa Hoda bo tong ou, Raj Poribar e secretary abo bo je chini 27 jona upadi boro no chini, abo bo chung certificate abo. 2023 ni bo chung tong ou, chung no certificate yamo kta ba be bo. 18 ni to pai ha. 2023 wo uchih Rajmata chung no certificate rimo tongphi ou. Akhe abo taoh nang no 19 dopha Tripura sa hingmo ba kongthai bara hingmo wo. Boro wo tre ang sungmo khe bo se prosno khe, nang mai khlummo to dol noi kaha, akhe abo tre dol ha rong le phai phai. Hing khe aro Council Tripurasa Hoda wo brao aro jukto pho kroi, phai bo phai ya, reing pho reing ya. Khe ha ni lugo rao no, taoh ha ni lugo rao khe siyatma khe, tang phuh samo jang, buktui gboima hingmo ma. Abo registration tong mi hing sanai rao de gboi ong nai ha. Hing khe taoh nang khe bo registration chini thing ya hing saphi ha hing khe, buktui bai Raj poribar bai khe ye proof khemo buktui no gboi la nai abo ma no le brekhe sa ni choungphi. Abo no ang samchumo khe, chung register pho jug jug wo chung chole ye phai ya. Chini je 184 jona raja je chung no, chini jati no choung ye jati no samung ta nai. Jati no tuithe nai, kaham hamya pak ne nai hing ye chung no. Jati ni baoh ye chung no kha khuinang thanngmo chini Kaskaurai Porisod hing ye 27 jona upadi hing ye khuinang thanngmo chung no odhikar rimo le Raj poribar sara. Taoh wo gonotontro ong pho no nini rimai ya brao. Rajmata sao bo je ang certificate rimo. Beaini jodi hing khe je, bibhinno desh wo bo thanng di sao, America jao thanng di, Britain thanng di, German thanng di. Bo ang certificate rimo no jodi beaini hing khe, abo khe aini itihas tong ou, itihas bai ang kau sa nai. Bo ang sa ya bo. Sung sung ni rung phaimo raja, Maharaja. Je choung ye khuinangmo, wai khuinangmo. Aino tong ou rung. Hing khe miya wo tre maha saphi ou, Maharaja khe, Horso Bujo no je danglama mai ya khorao, ro wo ri nai hingmo ma. Abo ma tre taoh bo thoihtham ka toimo. Brao no le skang wo ri yag wo de, akhe tini wo le brao no ri yag nai de, miya wo je Maharaja to sa thanng ha. Je aro Horso Bujo no thanngmai ya rao no danglama ri nai hing ye miya bung kau sa phuh wo samo. Abo ma le skang phuh nang to kaskau ketham ka tong ba. Khe mai khlummo ni bsing yo pho kenoi bsing yo abo danglama mainai rao medal je ri yagmo. A silver ni mphi pho. Abo ma le spo ni mthoh ni mai tong. Abo chini je thanngnai Horso Bujo no thanng ha chini 27 jona upadi bortoman taoh kaskau Kripaji Reang bung no no yakmari yag ou. Hing khe je Maharaj je miya sanangmo, je dopha phung thu kintu Reang pho knoi ka ou kaskau rai. Hing khe miya Maharaj ni jeno sanang ou, hing khe Horso Bujo no nuh ya hing khe ang sori che phai ya Maharaj. Hing khe bung no abo salai pai khe bung je mai ya rao khna yo, bo 19 dopha je taoh bo sonmilon conference mo boro jaga khna yo ri nai. Abo kau bung sa khuinang ou miya. Je mai ya rao, je mai ya ma le list khe di hing ye. Khakchang ha khe.